Amerika'dan herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Teknoloji sektöründe sessiz ama çok büyük bir kıyım yaşanıyor. Ve bu kıyımın merkezinde Meta var. Meta geçtiğimiz dönemlerde toplamda 10 binlerce çalışanıyla yollarını ayırdı. Ve bu kesintiler hala özellikle belli ekiplerde devam ediyor. Bu kıyımın arkasında eski tarz bir kriz yok, resesyon yok, talep düşüşü yok, şirket zarar da etmiyor. Tek bir gerekçe var, o da yapay zeka, tahmin ettiğiniz gibi. Peki bu dalga sadece Meta'da mı kalıyor derseniz hayır. Ve az sonra rakamlarla göreceğiz ki bu sektörün geneline yayılan bir dönüşüm söz konusu. Peki Amerika'da yaşayan Türk mühendisler bu tablonun neresinde duruyor? Vize statüleri bu süreçten nasıl etkileniyor? Rakamlarla, kaynaklarla ve gerçekçi bir çerçeveyle bakalım istiyorum. Meta CEO'su Mark Zuckerberg'in verimlilik yılı olarak adlandırdığı süreçte yaptığı açıklamalar çok net bir yöne işaret ediyordu. Orta kademe, yönetim kademelerini azaltmak, organizasyonu daha yalın hale getirmek ve yapay zeka araçlarıyla kodlama verimliliğini arttırmak. Bu bir tahmin değil, bu bir şirketin resmi stratejisi. Yani mesele bir maliyet kesmek değil, mesele insan gücünün yerini yapay zekanın alabileceği bir organizasyon yapısı kurmak. Bu stratejinin en dikkat çekici tarafı da şu: Meta bu kesintileri yaparken aynı anda yapay zeka mühendisliğine, özellikle üst düzey AI araştırmacılarına rekor seviyede yatırım yapıyor. Yani şirket küçülmüyor, şirket yeniden şekilleniyor. Kimin içeride kalacağını, kimin dışarıda kalacağına karar veren kriterler değişti şu an ve Türkiye'den izleyen mühendisler için de önemli bir sinyal. Çünkü aynı mantık Türkiye'deki teknoloji şirketlerinde de er ya da geç kendini gösterecek ve belki de gösteriyordur. Varsa lütfen yorumlarda da okumak isterim. Ve burada bir parantez açalım. Çünkü bu tablo tek bir şirketle sınırlı değil. Amazon, Microsoft sektör geneli bir değişiklik var. Layoffs.fyi verilerine göre Amazon yaklaşık 14 bin, Microsoft ise yaklaşık 6 bin çalışanıyla yollarını ayırdı. Bu rakamlar şirketlerin resmi açıklamalarından değil, sektörü takip eden bağımsız veri kaynaklarından geliyor ama eğilimi çok net görebiliyoruz. Bağımsız veri kaynaklarından biri de Layoffs. Layoffs'un derlediği verilere göre de 2025 yılının başından itibaren teknoloji sektöründe işini kaybedenlerin sayısı 130 bini aştı ve bu rakam güncel verilerin toplandığı tarihe kadarki dönemi kapsıyor. Her zaman söylediğim gibi rakamlar yalan söylemez arkadaşlar ve bu rakamlar sektörün yeniden şekillendiğini apaçık gösteriyor. Dikkat çekici olan şu: bu kesintiler 2022-2023'teki pandemi sonrası düzelme dalgasından farklı bir karakter taşıyor. O dönemde şirketler aşırı büyüdük, dengeleniyoruz falan gibi açıklamalar yapıyordu. Şimdi ise açıklamalar doğrudan yapay zekaya işaret ediyor ve bu kalıcı bir yapısal değişimin işareti. Coinbase, Salesforce ve IBM gibi şirketlerde de benzer gerekçelerle küçülen ekipler görülüyor. Yani bu tek bir şirketin stratejik tercihi değil, sektör genelinde bir eğilim söz konusu. Videoyu izlerken kendi sektörünüzde benzeyen bir değişim gözlemliyorsanız da yorumlarda buluşalım istiyorum. Türkiye'deki teknoloji şirketlerinde de böyle bir eğilim var mı? İşten çıkarmalar yaşanılıyor mu? Ve bu tabloyu birlikte daha net görebiliriz diye düşünüyorum. Ve tabii ki de videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve bu tablo Amerika'da vizeyle çalışan mühendisler için ne anlama geliyor? USCIS verilerine göre H-1B vizesiyle çalışan teknoloji çalışanlarının önemli bir kısmı yazılım mühendisliği alanında yoğunlaşıyor haliyle ve bu profil yapay zeka araçlarının en çok etkilediği görev tanımlarıyla örtüşüyor. NFAP'nin yani National Foundation for American Policy analizlerine göre de yapay zekanın kod yazma ve hata ayıklama gibi görevlerdeki verimlilik artışı orta seviye yazılım pozisyonlarının önemli bir kısmını dönüştürmekte ve hepsini ortadan kaldırmıyor ama rolleri kökten değiştiriyor diyebiliriz. Burada önemli bir ayrım var arkadaşlar. Yapay zeka junior seviye görevleri, basit kod yazma, hata ayıklama, tekrarlayan test süreçleri en çok etkilenen alan. Yani kariyerinin başındaki mühendisler kıdemli mühendislere göre bu değişimden daha doğrudan etkileniyor ve bu H-1B vizesiyle Amerika'ya yeni gelen ya da birkaç yıllık deneyime sahip Türk mühendisler için özellikle dikkat edilmesi gereken bir nokta. Tabii ki bu değişimin büyüklüğü tam olarak ne kadar, rakamlara bakmak lazım. Etki büyüklüğü, dengeli çerçeve, Goldman Sachs raporuna göre yapay zeka teknoloji sektöründeki görevlerin 1/3'ünü
doğrudan etkileyecek ve bunların önemli bir kısmı otomatize olacak. Bu herkes işsiz kalacak demek değil arkadaşlar, ama hiçbir şey değişmeyecek demek de değil. Mesela artık sadece daha çok çalışıp daha iyi bir hayata sahip olmak değil, dediğim gibi Amerika'da mesele. Değişen bir sektörde nerede durduğunu bilmek ve burada bir denge kurmak gerekiyor. AI güvenliği, model denetimi, veri etiketleme, AI entegrasyon mühendisliği gibi alanlar büyüyor haliyle, ama tablo tek yönlü bir çöküş değil. Bir yeniden dağılım, yeniden bir değişim söz konusu sektörde, ama bu yeniden dağılımın hızı insanların adapte olma hızından daha yüksek ve asıl risk de burada başlıyor. Amerika'da yaşayan Türk mühendisler için bu tablo iki şekilde okunabilir: risk ve fırsat perspektifi. Risk tarafı açık. Vize statüsü ile işe bağlı olduğu için bir işten çıkarma sadece kariyerini değil, Amerika'da bulunma, oturum sürecinde doğrudan etkiler. H-1B vizesiyle çalışan biri işini kaybettiğinde, yani bir işveren bulmak için sınırlı bir süre oluyor ve bu süre normal bir iş arama sürecine göre çok daha stresli geçtiğine ben eminim. Fırsat tarafındaysa AB2 NIV, yani National Interest Waiver gibi yollar öne çıkabilir. Özellikle yapay zeka, veri bilimi gibi alanlarda uzmanlaşmış mühendisler için güzel bir yol. Bu yol işveren sponsorluğuna bağımlılığı azaltan bir alternatif sunuyor. Tabii ki bu bahsettiğim şeyler benim fikirlerim, benim düşüncelerim. Kendi durumunuz için mutlaka Amerika'da yaşıyorsanız bir göçmenlik avukatına danışmanızı öneririm. Hele ki şu dönemlerde avukatsız herhangi bir işlem yapmayın arkadaşlar. Ve benim gözlemim şu ki, kendini sürekli güncel tutan, yapay zeka araçlarını bir tehdit değil de bir araç olarak gören ve onları kullanmayı öğrenen ve bu değişimden daha az etkileniyor, daha az etkilenecek gibi duruyor. Ben burada San Diego'dan bu videoları çekerken çevremde bu tabloyu yaşayan Türk mühendislerle karşılaşıyorum. Tabii mühendis olmasına gerek yok. Aynı zamanda bu haberler Avrupa'dan da geliyor. Londra'dan da işten çıkarmalar olduğunu biliyoruz ve bazıları işini kaybetti bile ve yeni bir pozisyon bulmak için haftalarca yoğun bir arayış işine girdi. Bazıları ise şirket içinde rolünü değiştirmeye çalıştığı yapay zeka araçlarını kullanan bir pozisyona geçerek bu dönemi fırsata çevirmeye çalıştı. Kimisi de bu fırsatı yakalayamadı. Ve bu iki hikaye arasındaki fark çoğu zaman şansa değil, hazırlığa da dayanıyor aslında. Ve AI zaten uzun süredir ben geliyorum diyordu. Ve rakamlarla da gördüğünüz bu değişimin sadece bir şirket meselesi olduğunu değil, bir sektörün yeniden yazılması olarak görüyorum. Ve sizce bu değişimin kazananı kim olur? Şirketler mi olur? Yapay zeka mı olur, yoksa uyum sağlayabilen mühendisler mi olur? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum ve videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür analizleri kaçırmamak için de bildirimleri açmanızı öneririm. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.